May sa oras ang live. Naka-open na, ano? Good morning. LS tayo, LS. Pa-thumbs up. Pa-like, pa-like. Pa-like, pa-like. Yun, oh. Hello, hello. Magla-live na ba tayo? Hello, hello.